Le, vawisun nia Pathien thuchah ngaithla dinga inbuotsaituhai popo, ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Lalpan hun ṭha tak el a mi pek nawk a. Ei hotuhaiin hi taka rawngbawlna nei dinga ditsakna an mi pek leiin an kuoma lawmthu ka hril a. Hripui khawvel an leng leiin, biekinhai inkhawm thei loin um inla khawm, ei hotuhaiin online-a rawngbawl theina remchang kawt an hawng a. Khawvel hmasawnna hmang ṭangkaiin a lo ngaithla nuom taphawthai lo ngaithlak dingin hieng ang rawngbawlna an hang siem hi lawm ka ti a. Vawisun chena chu rawngbawlna chu la fe thei peia Pathien mi ṭhuoi leiin lawm ei ti bawk a nih. Pathien thutak ei ngaithlak hmain Pathien inpakna hla ka naunu Hosanmawia inthokin lang ngaithla ngei ei tih. An pakna hla voituka Pathien thuchah ngaithlak ding le inzulin ei ngaithlak a lawm ei ti a. An hlantu ka naunu Hosanmawi kuoma lawmthu ka hril a nih. Pathien thutak ngaithla ngei ei tih. Thessalonika thawn khatna bung 5 chang 22 le 23. Suol anga inlang po po a inthok chun insie kieng ro. Chun inremna Pathien ngei chun in pumin sukthieng raw se cheu. Chun in thlarau le in lungril le in taksa chu ei Lalpa Isu Krista hung pha chun soisel boa a puma humhimin um raw se. Peter thawn hnina bung 3 chang 12 a inthokin 14 tiemin ngaithla nawk ei tih. Pathien ni hung tlung ding hun chu ṭhahnemngai takin beisei zing ro. Chu ni chu hung tlung chun vanhai chu kangin bohmang a ta, thil bulhai khom chu meia em tuin um tang a tih. Nisienlakhom a thutiem ang chun van tharhai le hnuoi thar a sunga felna umhai chu ei beisei a nih. Chuleiin dittakhai, chuong thilhai chu in beisei leiin, inthieng nawna kai lo le soisel boin thlamuong taka in um a hmu theina ding cheuin taimak insuo ro. Lalpan thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Hripui leia inkhar khipin ei um a, nisienlakhom Pathienin remchang takin ei hotuhai hmangin a lo ngaithla nuomhai ta dinga ngaithlak theina thil rawngbawlna hnung buotsai a. Vawisun chenin Pathien thuchah ropui tak tak a siehlawhai fe thlengin ei ngaithlak ta lawm ei ti le a nih. Vawisun khom hin ei thil tuok mek le inzawmin Isu Krista hung nawkna ding hi ṭhahnemngai takin beisei zing ei tiu ti thupui hmangin Pathien thu poimaw tak el ka hril ding a nih. Hripui inleng mekin khawvel a sunga umhai po po sukbuoi zie chu ei hriet seng a. Hi thil tlung mak tak el le ṭibaium tak el hi thil tlung pangngai anga ei ngai a. Hi taka inthoka inchukdawk hlawkpuina ei nei naw chun mi vangduoi tak ei ni ding a nih. Hlasiemtun, dam sung mi tuok ta po i tir ni sien, an hoi le rinum khom hi lawm ka tih. A hi ka hung hni che, dam sung ka tuokhai chun i tirko ṭha angin nang min hnai sien, a lo ti angin, hi hripui ṭibaium tak el hi a thlawnin tuor naw inla, Pathien min hnai tir lem sien, ama tuok dinga inzo dingin mi siem sien ti hi nuom tak zet a nih. Ei khawvel, ei hun tawng mek ei en chun khawvel hun lera um ei ni ti a chieng hle a nih. Ei hun tawng mek hi ei tiem thiem naw chun mi vangduoi ei ni ding a nih. Ei Pathien thuin Isu Krista hung nawk ding tawma khawvela thil tlung dinghai a hrilhai kha a tlung kim ta ti inla, ti suol tam naw mei ni. Khawvel le a sunga chenghai hi hripuiin a suksiet nasat zie, ei tuor nasat zie chu ei mitin ei hmu a, ei nakawr khawmin ei hriet a nih. Chu laia ka hril nuom pakhat chu thil pawi tak pakhat hi hripuiin a tawk buoi a um a. Khawvelin mamaw tak el chu hmangaina a nih. Hmangaina hi hripui lei hin a dai mek a nih. Hripuiin kaisawng danin lo thei loin mihriemhai um khawm lo ding, inkhum hran dingin a mi siem a. Chuleiin ruolin inṭituona, inthiemtuona a hring a, inngainatna a sukhlawm a, inngaina em emhai kha ei lungrila iengtin tak amani kara min neitir a, a pawi hle a nih. Khawthlang tienghai nungchang insir pawl lo, inleng pawl lo, mani ta ding chauha hring, mani hmasielna nun, chu nun chu ei ching thar mek niin an lang a nih. Khawthlang tieng ramhai chu leng ding an infiel naw chun an insir paw mei mei naw a. Eini khawm hripuiin a mi nuoi tak tak chun ei sung le kuo, ei ruol ṭha ina leng khawm ei inthlahrung duk el a nih. Mani in seng ei intawm a, mani seng ei inngaituo a. Ei hriet naw karin ei lungrila mani hmasielna nasa takin a pieng a nih. Doctor, nurse, paramedics le police hai chen theidanna lungril a hung suok a. An hringnun po po mihai ta dinga hmang, doctor hai vangduoi thila hi natna thihai khawm ei en hrang a. Thlanmuola hai chen phum phal lo a um el dam hi hmangaina neihai khawsak dan a ni ti thei chu a ni ding a nih. Hmangaina chu hmangaina letin thungrul ding ni awm tak a na. Hmangaina chu mani hmasielnain ei thung let a ni naw am a nih. Hi taka ka hriet suok chu job card a hung suok hlim khan nun dan thar, ching dan thar, culture thar a hung hring suok a. Job card sin thaw ding chun inhnu deua fe, dawngda deua thaw, indirect takin a ra suok chu thabona, depdena, inthlahdana a hring a nih. Chu nungchang thar chu khawtlang sina chau ni lo, job card-a chau ni loin, kohran sina chen ei hung lak lut a. Khawtlang le kohranin chu nungchang thar chu ei thaw hla hle niin ka hriet a nih. Ka ṭi tak chu hi hripui a hung bo hnung khawm hin hmangaina hi dei sawng a ti ti hi inla um hlein ka hriet a nih. Isu Krista ngeiin a hung nawk ding huna thil a hril. Suol a la pung ding a ni leiin mi tam lem hmangaina chu la dei a tih, a ti kha a tlung mek chun ta naw am a nih. Hmangaina chu a dei mek chun ta naw am a nih. Ama ngeiin a hung ding tawma thil hril kha a tlung dik chun ni zing a ni naw am a nih. Chuleiin unauhai, ei thil tuok mek khawm hi a hung ding pa hung hnai tak zet an tah ti min hriettirtua hmang inla, mani inenfiena'n hmang inla, insiemṭhatna'n hmang inla ti hi nuom um tak zet a nih. Vawisun ni hin a hung hun ding hi chieng taka hril thei ei um naw leiin, a hungna ding hun nghaka ni tin ṭhahnemngai taka, beisei taka lo um hi Pathienin a mi dit a nih. Pathien thu chun, Pathien ni hung tlung ding hun chu ṭhahnemngai takin beisei zing ro tiin a mi hril a nih. Hi hin iem a hril a, a hung ding huna inbuotsaina hi dawngda tak ni lo, a run dal ni lo, lungril po po, theina po poin ṭhahnemngai takin ama hung ding hun hi lo beisei ro a mi tina a nih. Ei hmangaihai hla tak an inzin a, ei ngai em em a, an hung ding kar ei nghak hla a, an hung hun hung tlung a, an hung a lam an thang mek a. An hung ding kar ei lo nghak hla em em a, anni hung tlung lem chun sana ei en a, thil dang ei ngaituo thei nawh. Sin dang khawm ei thaw thei nawh. Ei hmangai takhai le inhmu kar ei nghak hla a nih. Chuleiin chun thil dang ngaituo thei loin ei lungril po po ei hmangai hung ding chu ei lo beisei hlak a nih. Vawisun ni hin suola inthoka mi tlan a, a hmangaina rama mi thuoi kaitu, lal nina mi petu, lal lukhum mi hlang kai pektu, van khuo le tuia mi siemtu Lalpa hi a hung kar ei nghak hla a, ama hmel hmu kar ei nghak hla ni chun, aw, chuong ang tak chun thil dang ngaituo thei loa ama hung nawk ding ringawt beiseia ei hun po po hmang chu ei thaw ding a ni naw ding am a nih. Vawisun ni ei nungchang, ei khawsak dan hang en inla, hang en inla. Ama hung nawk ding beiseituhai nungchang, ama hung nawk ding beiseituhai khawsak dan ning a tiem, ei nungchang le ei khawsakhai hi ti hi vawisun hin ngaituo inla, ei nuom tak meu a nih. Ei kawl vela mihai hin a hung nawk ding a nih ti hi ei hril a, ei puong a, hla ei sak a, ei inzawt a. Ei thuhril ve hi, eini hin ei hmang le ei hmang naw, ei awi le ei awi naw chu ei kawla mihai hin an hriet ding a nih. Ei khawsak dan hi chu sawt tak la um ding, sawt tak ama la hung naw ding le sawt tak la cham dinga khawsa ei hoi de aw ti hi ei ngaituo hlak am le? An le a hung ding hi ei nghak hla tak tak am? Ei Pathien thu chun ni chu hung hnai deu deua in hrietin infuituo nawk zuol sau ro a mi ti a nih. Isu Krista hung nawk ding a ni ta leiin infuituo nawk zuol sau ro a ti a. Chuleiin chun vawisun ni hin ka rawngbawlpui chanpui, ka ringtu chanpuihai a hung ding a ni ta lei hin infuituo ṭulin ka hriet leiin hi thupui hi vawituk ni hin ka hung thlang a nih. Chuleiin chun mo neitu Isu Krista tuok dinga inbuotsai dinga Lalpan a mi chah ang hrimin lungril le ti tak zetin ṭhahnemngai takin inbuotsai ei tiu ti hi vawisun nia ka hril nuom tak el chu a nih. Le nuom inla, nuom naw inla khawm, ei Lalpa Isu Krista rorel dingin van sum chunga khin ropui takin a vantirkohai le an hung nawk ding a nih. Chu chu ama ringtuhai ei ring nghet tlat a nih. Ropui taka hung nawk pha chun ei ta dinga mi siem pek van thar le hnuoi thar a, ama le cheng dingin beisei takin ei thlir zing bawk a nih. Chuleiin Isu Krista thisena inthlanhai hi buoina le lungzing neiin ei chengna khawvel tuom mek lai hin ama tuok dingin iengtik lai khawm lungril le ti tak zetin ṭhahnemngai takin lo inbuotsai zing ei tiu. Ei Pathien thu chun chuong ang hnuoi thar le van thar chu in beisei leiin inthieng nawna kai lo le soisel boin thlamuong taka in um a hmu theina ding cheuin taimak insuo ro a ti a nih. Ei Pathien thu chun soisel boa ama hmaa inlang theina dingin eini hi tuta inthokin nasa taka lo inbuotsai dingin a mi ti a ni chu. Annawleh ieng angin am lo inbuotsai ta hung nawkna ding hi? Ropui taka vantirkohai le van sum chunga mi thienghlimhai lawr dinga hung ding hi iengtin am lo inbuotsai ei ta? Ama chu Pathien thienghlim a ni leiin thienghlimna le naw chun ama ei hnai thei naw ding a nih. Chuleiin chun thienghlim ding, soisel bo ding, inthieng nawna kai lo dingin Lalpan a mi beisei a nih. Chu umzie chu thienghlim dingin hi khawvel suol le bawlhlaw taka hin ama ta dinga thienghlim dingin a mi beisei a nih. Ei Pathien thu vek chun a kotu cheu chu an thieng angin nangni khawm in changzie po po dawn thienghlim ta ro, tiin ama le rorel dinga a hung pha chu ei changzie po poa thienghlimna a mi hmu, a mi beisei a nih. A le iengtin am thienghlim ei ta? Iengtieng pang am thienghlimna am ei beisei ning a ta Pathien hin? Taksa silfen hi ning a ti, puon tienga inlang dan hi ning a ti. Chuonghai nek hmana ei Pathien a beisei chu sungril tieng thienghlimna ni ngei a tih. Pathienin A Naupa Isu Krista zarin mi bawlhlaw, ama le inpawl thei lo, Eden huona inthoka ama le inṭhe ta, ama le inhnai thei ta lo hai kha, a Naupa Isu Krista zarin chi thlang, lal thiempuhai, hnam inthieng, ama mihai ngeiin a mi siem ta nih. Peter thawn khatna bung 2 chang 9-na khan ei hmu a nih. Krista zarin nina thar ei chang ta. Ei vangnei hle a nih. Zanita mi depdehai, mi bawlhlawhai, tlaktlai lohai, mi suolhai kha Isu Krista zara lal nau, lal thiempu, ama chi thlang, hnam inthieng, Pathien mihai ngei inbuokin ei um a nih. Ei nina thar a va ropui lawm lawm de. Chu nina thar chu Lalpan vawng tlat ding, inhmang lo ding, sukhmang lo ding Lalpan a mi ti a nih. Ama thu vek chun, unauhai, a kona le thlangna cheu chu sukdet dingin taimakin sawn nawk zuol ro, a ti a nih. Isu Kristan cross-a nina thar a mi pek hi inhmang lo ding, chel zing ding, tuinam zing ding, kawl ṭha tlat ding, Lalpan a mi ko a nih chu ding chun. Iengtin am a mi kona le mi thlangna chu sukdet ei ta? Ama a thienghlim anga ei thienghlim ding. Ama nina inṭawmpuitu ni ta leiin, ama nina chu ei chel tlat el ding a nih. Mi ngo nau chu mi ngo bawkin a pieng a, mi hang nau chu mi hang bawkin a pieng a, mi hang nau mi ngo an ni thei ngai nawh. Ei Pa Pathien a thienghlim leiin, ama mizie hi ei pu ding a nih, angna ei nei ding a nih, eini khawm ei thienghlim ding a nih. A le iengtin am ei thienghlim ding a na? Iengin am thienghlimna chu sukpawrchena sukbawlhlak a? Puon tieng sukpawrchetu chu chirhak khawm a ni thei, thil dang dang khawm a ni thei. Sungril tieng sukpawrchetu chu ei hriet senga hril tam ngai loin suol a nih. Chuleiin chun ei nun sukpawrchetu, ama le hla taka mi siemtu suol chu do dingin ei Pathien thuin a mi ti a nih. Iengtin am ei do ding a na? Thi khawp rakin, thisen suok khawpa suol do dingin a mi ti a nih. Chu umzie chu theina po poa suol do ding, thi ngam khawpa suol do ding. Chu chu Pathien mi ti dan a nih. Suolin ringtuhai a sukbawlhlaw hlak a. Pathien le inzawm thei lo, inṭhe dinga siemtu sukṭhetu chu suol a nih. Suol bulpui ei ti kha. Adam suolna. Chuong bawk chu ni tin hin Pathien le inṭhe dingin, Pathien le inpawl thei lo dinga, bawlhlaw dinga siem dingin, suolin tawpin ṭhang ringtu nun a lak zing hlak a nih. Suol ei tia ei lungrila lang hmasa tak hlak chu zu dawn dam, damdawi inrui dam hi suola ei ngai bek bek a. Ana chu chuong thoa suol, inditna suol, uiretna suol, hleprukna suol, theidanna suol, itsikna suol, khelhrilna suol, inhnarna suol, suol tam tak a um a nih. Tangka sum ngainatna suol, chuonghai po po chu suol vawng a nih. Chuonghai chu ni tinin thiem takin chuonghai hmang chun Setanin ringtuhai chu a sukbuoi hlak a, a sukpawrche hlak a. Chuleiin chun Pathienin suol do dingin thisen suok khawp dingin la ṭhang nawh a ti a nih. Hi suol ama le mi sukṭhe hlaktu hi thisen suok khawpa theina po poa do dingin Lalpan nang le kei mi ti a nih. Iengtin am do ei ta? Football coach thiem tak tak han an hriet, an ti hlak chu. Attack, offensive is the best defense an ti a. A beia bei hi invengna ṭha tak a nih an ti. Suol chu i um ṭawk ṭawk chun suol i do tina a ni naw nih. Suol chu a umna ei do ding a nih. Ni khat laia Manipur sawrkarin thupek a siem kha, inzak um khawm ka ti a. Sawrkar sinthaw BPL card nei reng reng pek lut ding, surrender ding, surrender naw hai chu action lak ding a ti dam. Khu kha suol do a nih. Sawrkarin suol a do a nih. Um ṭawk ṭawk ding ni lo, chang ding. Ei hril ta angin, zu le sa, inrui thei thaw hai suol bik ei ngai, teu men aw ti dingin a um a. Kohranin camp le crusade ei buotsai chang khawma, lut dinga ei beisei tak hai chu, zu rui hai le damdawi ching hai, damdawi inrui hlak hai hi an ni tlangpui hlak a nih. A ni ngei, anni hi an nun hne nawna hi an lang zuol a, lungsiet an um zuol a. Kohran khawm ei buoipui tak hai nih, khawtlang khawm ei buoipui tak hai nih. Amiruokchu, zu rui hlimna suol, damdawi inruina suol ang bawka ṭi um chu, nakie ei hril ta hai, inditna suol, theidanna suol, insikna suol, rukrukna suol, khelhrilna suol, inhnarna suol hai ngai khawm an nih. Hieng hai po po'n ringtu nun a sukbuoi hlak a, ra insuo thei lona siem hlak a nih. Ana hieng tieng panga sermon hlak hi chu kei khawm, thuhriltu dang khawm ei thaw bek nawh. Ei invoi ta lo naw khawm chu a ni el thei. Chuonghai ang bawka suol ṭi um em em, khawvela mihriem po po, mitdel kebai, ṭawng thei naw, pieng suol hai khawma ei hne naw. Mi sukbuoi rawptu chu tangka sum ngainatna suol hi a ni nih. Vawisun hin suol dang hai hi a poimaw naw ka tina ni loin, hi tangka sum ngainatna suol hi thlur bing ka nuom a. Ei Pathien thu chu a ngai poimaw em em el a. Tangka sum ngaina suol tinreng bul a ni si a. Chu chu ṭhenkhatin an inhnar a, ringna chu an fe hmangsan a, anni le anni lungngaina tam takin an insun tlang ta nghun a, a ti a nih. Hi taka ngainat ti hi sap ṭawnga chun hmangai tiin an ziek a. Ngainat, dit ti le hmangai ti chu eini ṭawnga chu a kawk a danglam a nih. Dit le ngainat nek chun hmangai chu an thuk lem a nih. Khawvela tangka sum bo chu ei um thei der nawh. Chuleiin chun tangka sum hi a poimaw bek bek a nih. A poimaw leia tangka kawl le tangka nei hi suol a ni nawh. Ana chu kha tangka poimaw tak neina dinga ei lungril put dan kha nih Pathienin a ti tak chu. A hlei a hluoka Pathien ti naw chen chena ama neka tangka sum ei hmangai pha le Pathienin a theida hlak a nih. Chuleiin chun chuonga Pathien ti naw chen chena tangka sum ngainat kha Pathienin suol tinreng bul a nih a ti a nih. A ni ngei, tangka sum ngainatna hin suol dang dang hung hring suok hlak a. Mani chan naw ding nei nuomna chen, lak nuomna chen, tharum hmanga mi sum lak pek nuomna chen, rukin ruk nuomna chen, kha tangka hmangai, sum ngaina tak tak le hmangai tak tak hai chun kha lungril khan put hlak a nih. Rukru le tharum hmanga sum mihai lak pek ti hi chu kohran lai hin chu um mang naw ngei tih, tam naw ngei tih. Rukru lem chu lo thaw an um a ni khawma, damdawi inrui thei hai, an sung le kuo an chawm seng ta naw hai khawm an ni el thei. Annawleh kut kem nei reng hai khawm an ni el thei. Amiruokchu mi po poin ei buoipui ruok hi chu mani chan naw ding nei ti hi a nih. Hlep ruk ti ngei ti e, mani chan naw ding nei ti hi. Chun a sap ṭawnga chun corruption ti inla. Corruption, hlep ruk ti hi mani ta ni lo, mani chan ding ni lo nei, mani chan ding ni lo lak tiin hril fe inla, ei hriet thei phur ka ring. Hlep ruk ei tia ei lungril lang hmasa tak hai chu minister dam, MP dam, MLA dam, sorkar officer hai dam an ni nuom veu. Minister le officer po po hlep ruk an ni ngai naw nih. India rama khawm ring nawtu chief minister dam, minister dam, sorkar officer dam, hlep ru ngai der lo, mi indik tak tak an tam a nih. Chun a lo hlep ru an um ni khawma, annihai sum ṭham a tam lei hin, eini rawi hin, anni rawi hlep hi suola ei ngai deu khawm niin an lang a nih. Ana chu unauhai, vawisun ei hriet dinga ka nuom chu, ei ngaituo dinga ka nuom chu, mi rethei tak khawm hlep ru ei ni thei a nih. Mi rethei tak khawm ei hlep ru thei a nih. Ei chan ding ni lo, ei ta ding ni lo, ei va nei, ei va lak tu hlep ru ei nih. Pathien tit naw zawng suol thaw ei nih. Ama ti dan ni loa suola inhnel insukpawr che ei nih ti hi vawisun hin hre inla nuomin ka hriet a nih. Nang mi pasie, kei mi pasiein, ei chan naw ding tlawmte ei lak le, officer, minister, mi lien, mi lalhaiin tam tak an hlep ru kha Pathien mithmua chu thuhmun char a nih. A suol dan a lang char a nih, a zang bik chuong naw nih. Nang le kei hlep ruk le, mi lien mi lalpa hlep ruk a nuoi te le crore te kha Pathien mithmua chun ang char a nih. Entirna tlawmte hril inla ka nuom a. Theidah ngai la naw ngei ta. Ei lo thaw ei theidah ni chun lo um a ka ngai a. Job card Manmohan Singh Prime Minister khan 2005 khan hung siem a. Sungkuo pakhata hlaw nei der lohai, kum khata ni 100 bek an hlaw nei ding tiin Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act a hung siem a. Chutaka chun hlaw nei der lo sungkuohan hlaw an lo nei ve na ding tiin a hung siem a. Job card ei ti ni hi tak, hi taka hin chu. Hi taka hin a hmu naw ding iengzam ei inziek lut ding aw. Tulaia sawrkarin mi hnuoihnunghai ta dinga scheme ṭha tak tak hamṭhatna ding hung siem. BPL ei ti dam, BPL neka inhnuoi lem AAY a ti dam, annawleh Chief Minister Medical Fund a ti dam, Manipur-a chun Chief Minister gi Hakselgi Tengbang tiin a hming hi Meitei ṭawngin an inbuk ni awm a nih. Hi ngai dam. A hmu naw ding iengzam ei um ding, nakie khan ei hril ta. Manipur sawrkar chun sawrkar sinthaw BPL card neihai surrender ding a ti nih. Kohrana thawktuhai dam, annawleh sumdawnghai dam, vawisun hin ei chan ding ni lo, ei ta ding ni lo. A la hlak, a chang hlak, a nei hlak, iengzam ei um ding chu. BPL hi internet-a ei en a, sawrkarin below poverty line-a a tiemhai chu kum khata 27,000 hlaw pha lohai chin hi below poverty line, retheihai neka inhnuoi lem a tina a nih. Chu neka inhnuoi lem chu AAY a ti a, kum khata 15,000 hlaw pha lohai chu AAY scheme siem pek a, bufai man tlawm ti tina pek a nih. Mizoram nupui pakhat a chanchin lu la them em emin ka hriet. A pasalin mi retheihai chan ding bufai lo la ve dingin a ti a, a maksan a sinah. A ṭawngṭai a, kan pain cheng 5,000 hlaw a, in hlaw man a thlatin cheng 5,000 kan lak bawk a. Pathienin hi bufai hi chu la ding mi ti naw nih, a ti a. Pastor kuoma fe a, pastor, iengtin am ka thaw ding, a ti a. Pathien a biek che ni chun chu la naw la, zan tiengin pa hung a, a lung a se nan le. Ṭha deuin Pathien a biekna che hril la. Chutaka a lung a la awi naw rawp chun mi hung phone rawh ka ti a, a ti a nih. Unau, vawisun ni hin ringtu dik tak el, Lalpa hung nawkna ding nghaka intung zinga la umtuhai, mani chan ding la lo, mani ta ding ni lo la nei iengzam um ei ta. Mizoram nupui pa Pathien a biek anga, Pathien rawl i hriet ta naw a, lam indik i hraw khawma, kina chang i hriet ta naw ni chun, Pathien le inkar a hla ni tang a ti e. Pathien hre rawl, hre rawl hre dingin, Pathien a inthawkin i hla taluo ta ning a ti e. Suol tam tak hi aw, suol a ni leia ei thaw le. Ei thaw tam taluo ta leiin, suol ei ngai ta naw, ei nel zo ta a nih. Pathienin hieng po po a inthawkin, ei um dan po po thienghlim dingin, hieng po po a inthawka thienghlim insie kieng dingin a mi ti. Ei Pathien thu chun iengtin am a ti a? Suol chau a ti le. Thessalonika bung 5 chang 22-na ei tiem ta kha. Suol anga inlang popo inthok chun insie kieng ro a ti ni chu ti. Suol chau a ti le. Suol anga inlang popo inthok khawm insie kieng dingin a mi ti ni. Vawisunin kohran lai dam, hriek nal pastor le upa dam, a lo thaw pal um ei ti ti lau va um de aw. Tar pension dam, a la lo ding an um hlak a nih ti, ni khat laia APS-in thu hril khawm khan a hril kha. A rapthlak ka ti. Tar pension tlangval laia la pawl ti um dam. Unau, vawisunin ngaituo ta, ka ṭi tak el chu maw. Na ke hi naw, Pathienin i nauhai kuo kha BPL standard a sie pek a che a. Kum khata 27,000 khawm hlaw phak lo, mi rethei a siem pal a ti u. Chief Minister Medical Fund ti state tinin an nei vong a nih. Mi retheihai chan dinga BPL le AY card neihai, mi retheihai ta dinga sawrkarin a siem a nih. Chuong dam kuo chu mi pansak panthlanghaiin an lak ve, pansak panthlanghaiin an thaw ve, ti ringawtin thaw ve naw rawh. Chief Minister Medical Fund a dai lo rak khawpa enkawl ngaiin na pal i tih. Ṭi um nasa a nih. Indik takin sawrkarin mi chansiehai ta dinga scheme a siemhai dam hi indik takin a hmu dinghaiin hmuhai sien la chu India sawrkar le state tin sawrkar hi aw sin an thaw va nasa, an va thaw nasa awm de ka ti. An seng zat ve zat ve khawm seng ngai naw ni hai. A hmu naw ding a hmu an tam ta lo a. Chu nak sap a thawtu an lo hlep ruk nawk a. Sawrkar khawm a mualpho hlak an ti, thaw ding a thaw thei naw ni. Tulai hripui inleng mek lai dam hin ka ngaituo India sawrkar khawm ka lunginsiet khawp el. Sum a hin a ngirhmun hi a tight nasa si a. Su ieng angin hamṭhatna hang siem khawmin a hmu ding takhai ni lo, a hmu naw dinghai hmu an tam si a. Sawrkar khawm ka ngaituo a, ka lunginsiet hlak a nih. Ei office kuoma khun tuta hma khan BSF hai an um hlak a. BSF hai office ka kai chang hin kan zak hlak a nih. Bible ei tiem a, veng tinin microphone ei thaw a, an ring deu den ei tiem a. Palm Sunday Hosanna ei ta, tumkau ei chawi a, ei khek a, khawlai dung ei fang a. Ana chu ringnawtuhaiin an mi en dan hi a dang ka ring a. Aw, Churachandpur-a ringtuhai po khawmin Pathien thutak hi zawm inla, suol hi do inla, suol anga inlang popo inthok insie kieng inla chu. Ringnawtu a hung taphawt hin danglam ti em em an ti, mak ti an ti. Palm Sunday-a tumkau chawia khek khan lo unauhai poimaw tak chu aw. Nitin Hosanna ti ngai ni ti. Bazar hmuna Hosanna ti rawh. I office hmuna Hosanna ti rawh. I sumdawngna hmuna Hosanna ti rawh. Suol do rawh, suol anga inthawkin, suol anga inlang popo inthawkin insie kieng rawh. Kha chun i nungchangin Pathien i chawimawi ding a nih. Hosanna Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se i ti ding a ni lawm. Pathien i tuk voi khat khek a zo el ding a ni le Pathien chawimawina kha. Nitin Krista ta dingin insie thienghlim ei ta, inser thienghlim ei ta. Chu chun ei nungchangin Lalpa kha chawimawi ding a ni lawm. Ei khingpui Diabol hlak hi thiem em em el a. Nitin a fak thei ding zawngin sakeibaknei angin an vel ruoi el a nih. Unau, Krista zara van kona chang ve hai, vawisun ni unauhai, ei ropui zie ngaituo ngei ei tiu. Krista zara hamṭhatna ngaituo ngei ei tiu ve. Ei nina hlu tak el, Lalpa nina ropui tak mi pek hi aw. Khawvel thil tep lo mei mei inzawr naw ngei ei tiu. Esau kha en ta u. A upa nina chu bu voi khat fakin a zawr a. A hnunga ṭap pumin sirin zawng nawk sien la khawm simna remchang hmu ta naw a nih. Eini chu Krista zarin Pathien ro hluotu, Krista hluopuitu ei ni nih. Hi nina ropui tak hi aw, thil tep lo mei mei inzawr naw ngei ei tiu. Ei Pathien thu chun in ruolput zie chu tangka ngainatna ṭhang naw ni raw se. In thil nei sunhai chun lungawi ro a mi ti nih. Ringtuhai suolna leiin ei Lalpa hming an hril pawi zo a ti a, hla siemtu chun. Eini ding ei ni naw a, suol thlemna leia ei lo buoi nawk hlak lei khu hin aw, ei Lalpa hming kan hril pawi zo hlak a nih. Nang ringtu unau dit tak, Pathien ti dana i um naw a, suol i do nuom naw a, suol inchal rem a ni chun maw, hla siemtun ringtuhai leiin, ringtuhai lai suolna leiin ei Lalpa hming an hril pawi zo a ti khu nanga phuok khumna che ning a tih. A tawp taka ding chun, eini nen dik tak chu Pathien thuin chieng takin a mi hril a nih. Eini chu van khuo le tuihai ei ni si a, sandamtu Lal Isu Krista hung ding chu ei nghak zing a nih a ti a nih. Sandamtu Isu Krista a thisena an thlanhai, a hmun siem thar, van Jerusalem thar, hlim en inthieng ang ela, rangkachak inthienga siem, a khawkul lungphumhai chu lungmantam chi tinrenga chei mawi, a kawtkhar popo chu tuikeplung pakhat senga siem, a kawtthler chu rangkachak inthieng, hlim en inthlang thei ang ela siem, a sunga biekin hrim um lo, an biekin chu Lalpa Pathien iengkim thaw thei le beramte. Chu khuo chun maw, en ding a nei, en dingin nisa ngai naw a, thla khawm a ngai bawk naw a nih. Pathien ropuina chun a en a, an khawnvar chu beramte ni si a. Chu hmun ropuia cheng dingin nang le kei Lalpa ni tin a mi fiel a nih unau. Hla siemtu chun, ieng dinga ka buoi hlak am, ieng dinga ka lungngai am, lungawina kim Lal Isu ka rochan hlu a nih a ti a nih. Sandam nauhai, Krista sandam nauhai ni, vawisun unauhai, ei nina ropui em em el a nih. Ni khat chu Isu Krista hung nawk a tih, a hung nawk vak ding an ta, ringnawhai sien la khawm a hung nawk vak ding an ta, ropui takin van sum chung khin a mi lak ding a na. Chu pha chun aw, ei phu loin ropui takin Lalpa le ro ei la rel ding a nih. Lalpan felna lallukhum, hringna lallukhum mi la pêng a ta. Ei phu lo chawimawina Krista zarin chang ta ngei ei tih. Chu chu ei changna ding chun maw, nang le kei ropuina le chawimawi umna dingin hmusitin a lo um a ni kha ti. Sukhel tinreng a lo tuor a ni kha ti. A mi lo thaw pek, mi lo tuor pek talin ropui takin a mi la kei tho nawk ding a na, ropui takin a mi la ṭhuoi ding a na. Chu hmuna chun chatuonin lawmna kim chang ta ngei ei tih. Chu chu hmuna chun ei la fe ding ni leiin vawisun unauhai, aw nang le keiin Lalpa nina thar a mi pek, chanvo hlu tak a mi pek hi unauhai, ngai poimaw ngei ei tiu, ngai hlu ngei ei tiu. Esauin a upa nina ngainep hi a poi ta lo ni e. I nina hlu tak el kha ngainep naw rawh. Naupang ei nauhai chu fai takin ei incheitir a, chirhaka inbuol dingin ei dit ngai le. Chirhaka an inbuol chun ei thei ta hlak a nih. Lalpan a nau dit tak el hai hi aw, thisena mi thlan a nih. A thisena mi sawp hai ni fai ni leiin, a suol phur chea intang nawk ding le, inbuol nawk ding le bawlhlaw ding Lalpan mi ti ta naw nih. Chuleiin chun aw vawisun ni hun unauhai, Lalpan nina ropui tak mi pek hi hum ei tiu a. Ei nina ropui tak el hi a ropui a, an sang a nih. Khawvel sum le pai, hlimna mi pe thei lo, lungawina mi pe thei lo, vawisun ei kut uma zinga bo nawk el pa, khawvel ropuina, khawvel hmingthangna, khawvel mawina le lal nau nina hin thleng tum naw ngei ei tiu. Tam takin thlengpui an tum hlak a, nina an sukdere hlak a nih. A poi ta lo ni. Chuong ni loin vawisun unauhai, Lalpa nina thar mi pek hi aw, hum tlat tum ei tiu. Hi hnuoi ram mi ei ni naw, khuolzin fe mek lai ei nih. Hma tieng panin ei fe pei ding. Hi hnuoi hi hnung tieng sawnin ei pan mek van in mawi chu hi hnuoi ram mi ei ni nawh, a ti a nih. Khuolzin fe lai mek ei nih. Khuolzin fe mek laihaiin an inkhuolzinna in hmun an inchawk ngai nawh. In ropui an bawl ngai nawh. An maksan el ding ni leiin thil nghet an thaw ngai nawh. Eini khawm ei fe vak ding an ta. Chuleiin chun ṭhahnem ngai takin Isu Krista hung nawk ding hi ei lungril po poin ei lo inbuotsai ding a nih. Ei Pathien thu chun hnuoi hi voi khat ka sukhning a, la sukhning nawk ka tih ti a nih. Natna lai po po, natna derdep tak, coronavirus an ti a. Sabona kut sawp khawma sawp hlum el thei. En ta u. Cancer dam chu electric thilthawtheina hrat tak an dep khawma, a hrik an dep hlum thei nawh. Zunthlum hai dam, thisen insang ei ti hai dam, kal natna ei ti, thin natna ei ti, damdawi hrat tak tak khawma sukdam thei lo hai dam hi ṭium ve, a seng lawm lawm khawvel a sukbuoi le. Natna derdep tak el, natna hrik derdep em em el. Nisa luma darkar tawite sunga thi el. Chu chun khawvel a hang sukhning a na. Pathien hang inthuk met khawma khawvel an hning a na. Nakie le khawvel chau ni lo van khawm a sukhning ding a nih. Van khi kangin an tui hmang ding a nih ti kha Thessalonika zieka khan. Chu chu Lalpan an tlungtir vat ding a ni tah. A hmangaihai ṭhuoi dingin a hung vat ding a nih. Chu chu nghakin thlirin ringtuhai hi. Hla siemtuin beisei taka ama nghakin lawmin thlir zing ei tiu. Van sum chunga angelhai le ama hmu ta ngei ei tih a ti a nih. Beisei takin Lalpa ei nghak ding a nih. A hung ding chu hung ding a ni ta si a, sawt riel ta naw ni. Eini ruoin muonga ei ngai leia muong ding a ni nawh. Ama hun tiem hi tukhawmin sukthul thei naw ni, sukmuong thei bawk naw ni hai. A hun tiema chun a hung ngei ngei ding a na. Chu hun tiem chu tlung ṭep a ni tah. Chuleiin chun vawisun hin unauhai, khawvel suolna inthokin insie kieng ei tiu a. Suolna chau ni loin suol anga inlang taphawt inthokin insie kieng ei tiu a. Ei Lalpa Isu Krista ropui taka hung nawk ding hi tuok dingin ruol le ngaituona tam ti tak zetin inbuotsai ei tiu. Van sum chunga angelhai le ama ropui tak ei la hmu ding a ni si a. Chuong ang taka ropui taka ama le inhmu dinga ni tin inbuotsai dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei ta, malsawmna hrilin ei hun khar ei tih. Lalpa, i kuoma lawmthu kan hril che. I thisenin min tlan a, van khuo le tuia Lalpa i mi siem leiin lawmthu kan hril che a nih. I Naupa thisen hmangin chatuon hringna i mi pek a. Aw Pathien ro hluotu, Krista hlopuitu, chi thlang hnam inthieng, Lal thiempu i mi ruot hi ropui kan ti, kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Chu chau chu ni loin Lalpa, ropui takin van sum chunga angelhai le i mi thienghlimhai lawr rawra dingin i hung nawk ding leiin lawmthu kan hril che a nih. I hung el ding a ni ta leiin lawmthu kan hril bawk che. Lalpa, chu thu chu vawisun hin ṭhahnemngai takin, kei suok ṭhahnem naw takin, thiem lo takin ka zuk hril a nih. Lalpa, lunginsiettu, hi khawvel suol taka hin, aw Lalpa, ni tinin suolin bei zing hlak a nih. Aw, ni tinin suolin mi bei zing lai hin, ringtuhai Lalpa, suolin sukbawlhlaw loa fai tak la, kan Pathien, nangma tuok dinga inbuotsai ding kan nih ti thiem lo takin ka zuk hril a. I thu ka tiem le ka hrilhai po po kha, kei le ngaithlatuhai po po kuoma Lalpa, nangman kan Pathien malsawm dingin kan ngen che a nih. Vawisun nia inthokin Lalpa, inbuotsainahai inbuotsai a, ngaithlahai khawma Lalpa ngai poimaw a, nangma tieng ngha a, kan theina po poa ṭhahnemngai tak la, i hung nawkna ding beiseia Lalpa kan inbuotsai thei dinga, i thu thienghlim kan tiem kan ngaithlak mal mi sawm pek dingin lunginsietna kan ngen che. Ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlthona chu tuta le kumkhuoin a hung nawkna ding beisei tak nghaktuhai kuoma um pei raw se. Amen.